Halo, halo, bondia, botarde, bonoite ba kolega sira hotu. Ohin loron ha'u hakarak atu hatudu de'it, ha'u hakarak atu hatudu kona-ba visa ne'ebé, ou nasaun ida ne'ebé mak ita ba vizita la uza visa. Ita-boot sira loke ona Google, ita-boot sira hakerek ne'e visa requirement for citizens Timor-Leste. Oke. Ita-boot sira klik iha ne'e. Ita-boot sira klik iha ne'e. Oke, iha ne'e kór oin hira. Ne'ebé ha'u hakarak atu esplika de'it kona-ba be kór mean ho be matak ne'e. Ita-boot sira bele haree kona-ba kór mean, se kuandu ita hakarak atu ba vizita sira-nia nasaun, ou ita bele transit ne'e, ita tenke ser hola visa. Ita presiza dokumentus, ita presiza urus tiha dokumentu sira-ne'e molok ita ba vizita. Maibé ita kuandu haree ba iha kór matak, ida-ne'e la presiza visa. Ita kuandu halo ona ita-nia paspor, bele hola tiket ne'e, ita bá ona, ita haree be kór matak, kuaze Europa tomak ne'e ita bá vizita. Ita bá hela iha ne'ebá 90 dias, maibé ita la uza visa, ita la hola visa. Maibé nasaun sira hanesan iha be, iha Asia, iha Asia, Middle East, hanesan be musulmanu sira-nia nasaun ne'e, ita tenke ser, dala barak ne'e ita uza visa, ita presiza urus tiha be ita-nia visa sira-ne'e molok ita bá vizita. I foin lalais ha'u haree informasaun husi média, i kolega sira balun bá iha Dubai ne'e. Ne'e sira pending iha Kuala Lumpur tanba la iha dokumentus kompletu, karik visa, tanba nasaun Dubai ne'e ita visa require, ne'e signifika katak ita presiza visa, ita tenke ser hola visa, prepara ita-nia visa, molok ita bá iha ne'ebá. Ne'ebé, kona-ba Malaysia, lae, kona-ba Malaysia ne'e fulan 3 ita bele hela iha ne'e, ita hela iha Malaysia. Indonesia, Singapura, i Asia, nasaun Asia ne'e, iha Filipina ita presiza hola visa, Thailand, i sira seluk mós, Brunei hotu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hatudu, i ne'e para ita-boot sira hola hakarak atu bá rai-liur labele fai la, se lae ita-boot sira gasta osan barak ba ita-boot sira-ninia be viajen ne'e. Karik iha perguntas ruma, kolega sira bele komen, se gosta, subscribe no like. Obrigadu barak.